More than 4 billion people live across Asia, and we're telling their stories. In this edition, for centuries, shawl making has been the bread and butter of Islampur in Pakistan's Swat Valley. Their handmade shawls are famous throughout the region and are even exported for sale. But this craft is under threat, leaving thousands of residents at risk of losing their livelihood. The China-Laos Railway is the longest railway that Laos ever had. What has it accomplished since it officially opened in December 2021? มีท่าแห้งหลายอันเลยณปัจจุบันนี้ครับเส้นศึกษาร่วมกันศึกษาเรื่องขนส่งสินค้าผ่านทางล่างเพื่อผ่านจีนแล้วก็เข้าไปทางโซนยุโรปก็คือฝรั่งเศสเท่านั้นครับเขากำลังศึกษา Swat Valley is known as the Switzerland of Pakistan, a popular vacation spot in the north, mostly inhabited by native Pashtuns who have been living their lives in a traditional way for centuries. Nestled in the outskirts of the picturesque valley lies Islampur, a small town that has been in the limelight for its handcrafted shawls. Nearly every family here is involved in producing these shawls. Hamidullah has been running this factory for over 2 decades. At this factory, thread is produced from pure wool. Locally मिलता है ये तकरीबन मलकंडी जो ठंडे इलाके है उधर से मिलता है स्वाद और बहरैन और कालाम मदियन या दूसरा दीर वाला कोस्तान जो ठंडे इलाके होते हैं उसमें मिलता है। तो ये मेरे साथ 10 बंदे काम करते हैं तनख्वाह देते हैं खुद का कितने एक बंदे का 15,000 तनख्वाह बनता है। The wool goes through many stages of washing and cleaning before it can be spun into thread. This process takes about 4 to 5 days. ये पहले जो वूल मिलता है हमारे को कच्चा मिलता है जो बाहर से आता है ना वो व्यापारी बेल्ट वगैरह काटता है तो ये मिक्स आता है इसमें कोई रंग मंग नहीं होता तो मैं इसको अलग करता है जो धुलाई करना चाहता है वो धुलाई करता है बाद में उसको रंगीजी बनाकर मशीन पर चलाता है। The staff work 16 hours a day on 2 shifts with an old Russian-made yarn-producing machine. After the thread is ready, it is sold to handloom workshops. The 30,000 or so dwellers of Islampur are almost wholly dependent on this centuries-old craft. Around 5,000 weavers, including a significant number of women, work inside their homes and makeshift factories using wooden looms of a local design known as khadi in the local language. The unique sound of handloom echoes throughout the valley. According to a study by the Small Industries Corporation, Islampur boasts a 100% employment rate, uncommon in other parts of the country. And it's all thanks to this craft that has been handed down from generation to generation. 17-year-old Mehboob Rahman works at his uncle's workshop. मुझे बचपन से शौक था कि मैं ये काम सीख लूँ। मेरा चाचा इधर काम करता था तो मैं जब स्कूल से छुट्टी होता था तो मैं इधर आता था और वो नहीं होता था तो मैं इसकी जो मशीन है ना वहाँ बैठकर काम करता था। कुछ ख़राब करता था कुछ ठीक करता था तब वो आता था और जो ख़राब होता था वो ठीक करता था। तो तकरीबन उस वक्त से तब मैं तकरीबन 5वीं में था और वहाँ से थोड़े सीखी फिर तकरीबन 5 साल से मैं मुसलसल काम करता हूँ। जब छुट्टियाँ होती है तो काम करते हैं, जब छुट्टियाँ ख़त्म हो जाती है तो फिर पढ़ाई करते हैं। फिर घर वाले कहते हैं कि काम नहीं करना सिर्फ पढ़ाई करना। अब तो छुट्टियाँ चल रही है सर्दी की तो इसलिए हम काम करते हैं। नए मसाइल तो कुछ है लेकिन काम हमारे बाप दादा का है
इसलिए हमें बहुत अच्छा लगता है। हमारा बाबा भी काम करता था, दादा भी, और हम ख़ानदानी, ये हमारा ख़ानदानी पेशा है, तो इसलिए मुझे बहुत अच्छा लगता है। The craftsmen earn a fixed wage of $5 daily. On a good day, they can make 2 design shawls and 5 to 6 plain shawls. Swat Valley shawls are famous throughout the region and are even exported to international markets. But business has been declining, and that decline can be traced back to 2007. The Tehreek-e-Taliban Pakistan or Pakistani Taliban militants carried out terrorist attacks in Swat and killed local leaders and declared a jihad or holy war against the government. My own younger brother, unfortunately, died in a bomb explosion in 2007 while he was on an election campaign. So every family in Swat has been affected. Not only your income, not only your businesses, but people have lost their loved ones. You've lost your sons, you've lost your nephews, you've lost your uncles, you've lost your grandparents. So the economic loss can be made up, but the psychological loss, I think, is going to take a very, very long time to heal. Islampur too came under the shadow of terrorism. In the war of terrorism, it badly affected this business, because most of the people, they were too much afraid, and they were too much worried about their lives, so how they can do this business. And at that time, people were in great need of money, so they were unable to buy some materials or to start their business. The small cottage industry was hit hard by insurgency and flooding in the past, and production had all but ended. But after a successful military operation in Swat, locals who had migrated to other parts of the country returned to their hometowns, but faced problems in restarting their businesses due to a shortage of available funding. And now they look towards the government for help and support. In 2009, after successful military operations, the government regained control of the valley. Law and order was restored. Gradually, tourists returned, and so did the shawl business. But shawl making never got a chance to fully recover, as they were hit by one issue after another. The following years brought the most devastating floods in the northern region of Pakistan. Swat was badly hit. More than 2,000 people died and properties worth billions were ruined. Then came earthquakes, and most recently, the pandemic. Swat has been hit by 2-3 things, by the wave of terrorism here, then the floods here, then the earthquakes over here, then it was followed by corona. The pandemic hit business the hardest. In 2020, due to various lockdowns around the world, imports dwindled and prices of raw materials skyrocketed. The cost of living went up, but wages did not. Shawl makers who want to earn more by selling directly to shops have been blocked by middlemen. मशीनरी का काम नहीं है वो जो करते हैं वो हाथों से करता है, और तमाम दुनिया में उसका जो है सलामपुर का नाम जो है वो एक याददाश्त के तौर पर लोग याद करते हैं कि सलामपुर के शाल जो है हाथ से बने हुए, मगर उन बेचारों को वो पैदा नहीं मिलता। वो दुकानदार जाकर उनका पैदा उठाता है, उनको 2000 का चीज़ जो है वो उधर 12000 का वो बेचते हैं, मगर उनको वो पैदा नहीं होता। तो हम हुकूमत से ये दरख्वास्त करते हैं कि उनके लिए अलहदा कोई ऐसा बंदोबस्त करे कि उनका मेहनत का जो फल है वो उनको मिले। Cottage industries like shawl making are considered part of Pakistan's informal sector. These craftsmen are not defined as workers by the constitution and are not protected by labor laws. Without the right connections, they have no choice but to rely on middlemen who can take advantage of their vulnerable situation. Non-governmental organizations have stepped in to provide handlooms and set up shops where craftsmen can sell directly to buyers. But ultimately, the shawl makers hope the government hears their cry to recognize and uphold their right to fair pay and help them explore bigger markets without the need of a middleman, without which the craftsmen fear this iconic sound of handlooms working will slowly fade away. For Assignment Asia, I'm Danial Khan in Swat, Pakistan.
Up next, how the China-Laos Railway has made a difference in the lives of people and businesses in Laos. กลับมาเป็นตอนทมิตคิดว่ากลับมาเราสิได้มาเป็นอาจารย์ที่สอนภาษาจีนต่อแต่ว่ากลับมาแล้วได้เห็นข่าวทางรถไฟลาวจีนแล้วเลยมีแนวคิดว่าข่อยสิไปเป็นกัปตันขับรถไฟทางรถไฟลาวจีน956具备出水的件可以出库9506司机明白สบายดีไปซื้อเท่าสมไซเราเลี้ยวขายเป็นพนักงานขับรถไฟทางลาวจีนคนหนึ่งตำแหน่งปัจจุบันนี้แมนกัปตันขับรถไฟ大家好我叫刘英能我是老中铁路的一名职工现在的职位是司机ค่อยได้เริ่มการศึกษาภาษาจีนแมนตั้งแต่ตอนอยู่ม.ปลายม.7หลังจากจบม.7แล้วแมนได้ทุนไปศึกษาอยู่เซซวนอยู่เมียนยางแล้วก็มหาลัยแมน西南科技大学มือนั่นก็เห็นอยู่มือนั่นก็ไอ้ไปถ่ายอยู่กันมือจะชอบกันจืออยู่เฮียนฐานผู้นำขณะนี้รถไฟโดยสาร482ขบวนธมิตรของทางรถไฟลาวจีนพร้อมออกเดินทางแล้วเซิร์นฐานบรรษาตอนนี้แมนสอบบ่ต่ำกว่า10,000เทื่อแล้วฉะนั้นแล้วมันเป็นคำว่าที่ว่าจื้ออยู่ในสมองเลยมันจื้อในกระดูกเลยตัวนี้นะ On December 3rd, 2021, the China-Laos Railway officially opened. The event was attended in person by the Laos Prime Minister and other high-ranking officials. It was a historic moment as it was the biggest international railway the country ever had. Some say Lao Liu was one of the train driver trainees selected to report to the President of Laos. 发车准备完毕，请通轮主席下达指令。482ขบวนธมิตรของทางรถไฟลาวจีนพร้อมออกเดินทางแล้วเชิญฐานบรรษา通轮下达指令，发车。ออกจากสถานีใด昆明站列车驾驶员报告。报告习主席，中老铁路首发旅客列车乘3次准备完毕，请指示。习近平下达指令。发车。ปล่อยอดได้中方客运列车乘3次在昆明站1道，老方客运列车乘82次在万象站1道同时发车。通车仪式在中老人民友谊之歌中圆满结束。ตอนที่ได้ยินนี่สำหรับข้าพเจ้ามันรู้สึกว่าเป็นโอกาสนั่นแหละการส่งออกของภายในเรื่องการลงทุนภายในก็จะต้องเพิ่มขึ้นเนาะโดยเฉพาะนี้ณตอนนี้ก็เริ่มเห็นการลงทุนของนักลงทุนต่างประเทศเนาะโดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับการปลูกฝังบ่สิSisawan Mayonsern's company, Houng Aloun Logistics, was a pandemic baby. It was born in February 2020 during the lockdown in Laos, offering express delivery within the country and shipping goods between Laos and China. ครอบครัวพนักงานก็เป็นห่วงพนักงานอีกว่าบางคนถึงขั้นบ่อยากให้มาปฏิบัติเขาก็เลยเว้าแล้วก็ลงไปเยี่ยมยามลงไปเบิ่งตัวจริงนำเขาว่าเขาก็ว่าสายการบินก็ปิดรถโดยสารประจำทางก็ปิดรถขนส่งทั่วไปบ่จำเป็นเพิ่นก็ให้หยุดเพราะฉะนั้นยังแต่การจัดส่งด่วนที่เป็นยังแต่การจัดส่งด่วน2ทางเดียวที่ว่ายังสามารถจัดส่งถ้าเว้าว่าบ่แม่นเฉพาะสินค้าเนาะเว้าเรื่องยาโปรพยาธิเว้าเรื่องอุปกรณ์จำเป็นต่อการดำรงชีวิตแล้วช่วงโควิดเฮาก็ได้ประกอบส่วนหลายเลยแหละเพราะว่าเริ่มมีการฝากอุปกรณ์ป้องกันหรือว่าสิ่งต่างๆที่ปฏิบัติหน้าที่ของโควิดนั้นไปแต่ละแขวงทั่วประเทศเขาก็ได้บริการที่สำคัญไปกว่าหันก็แม่นช่วงทำอิฐหันการกวดหาเสื้อพยาธิหันมีแต่อยู่นครหลวงฉะนั้นแล้วมันเฮาได้ลำเลียงตัวอย่างเสื้อจากหลายๆแขวงเพื่อส่งมากวดอยู่นครหลวงเพื่อส่งมาวิจัยนครหลวงอีก All of their goods were transported with trucks.
But that changed when the new railway came into the picture. Today, of all his clients who use the train to transport goods, about 60 to 70% are new customers. The rest are existing clients. ตัวเลขบ่ได้ลดลงเนาะย้อนอาจจะย้อนตัวเลขบ่ค่อยจะแจ้งเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดแล้วก็ด้านลาวกับจีนก็โดยสภาพโควิดในการนำเข้าส่งออกสินค้ามันค่อนข้างมีหลายขั้นตอนเนาะแต่ถ้าเทียบไซส์ล่ะถามว่ารถไฟเปิดแล้วทางรถลดลงบ่แม่นบ่ลดเพราะว่าเส้นทางรถไฟเปิดแล้วหั่นจะมีสินค้าที่ไปเวียดนามไปเมียนมาไปกัมพูชาแล้วก็ไปไทยเพิ่มขึ้นมาจากเก่าที่บ่มีจากเก่าอาจจะลงเรือไปหมดหรือว่าจากเก่าอาจจะคนจากจีนไปเวียดนามเลยแต่เดี๋ยวนี้ก็เริ่มมีการทดลองคนมานครหลวงแล้วก็จึงอ้อมเข้าไปเวียดแล้วก็ไปไทยสำหรับการขนส่งทางรถมันบ่ได้ลดลง Extending over 1,000 kilometers, the China-Laos Railway connects Kunming, the provincial capital of China's Yunnan province, with the Lao capital Vientiane. It's the biggest railway project that Laos has ever seen, and it's part of an even bigger plan, the Trans-Asian Railway network that could possibly extend all the way to Singapore. ทางรถไฟลาวจีนเฮาแม่นจะมีความหมายความสำคัญที่สุดในประเทศลาวเฮาเพราะว่ายกตัวอย่างว่าการเดินทางของประชาชนลาวเฮานี่ทุกมื้อนี้แต่ก่อนแม่นข้าพเจ้ากลับตั้งแต่นครหลวงไปถึงบ่อแก้วหรือว่าไปถึงน้ำท่ามันจะใช้เวลาแม่นประมาณ10 ปลายชั่วโมงแต่ปัจจุบันนี้แม่นบ่ได้ใช้เวลาหลายเท่านั้นเพียงแต่ว่า3 ชั่วโมงปลายรถ EMU ของประเทศลาวเฮาสามารถพาไปฮอดบ่อเตนพาไปฮอดหน้าเตยได้ฉะนั้นแล้วมันย่อเวลาการเดินทางของประชาชนลาวเฮาอันที่2ก็คือให้ได้เศรษฐกิจการขนส่งสินค้าการขนส่งผู้โดยสารการท่องเที่ยวของประเทศลาวเฮาแม่นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆข้าพเจ้าได้ตั้งแต่เปิดมาฮอดปัจจุบันนี้แม่นได้ไปขับรถ EMU หลายเที่ยวแล้วรถขนส่งสินค้าก็หลายเที่ยวในมือนึงแม่นข้าพเจ้าเห็นว่ารถ EMU เฮาที่ว่าตู้นั่งของผู้โดยสารหั่นคือว่าจนเต็มส่วนปัจจุบันนี้มันครอบครัวยังบ่ได้มีโอกาสมาขี่แต่ว่าครอบครัวเพิ่นบอกว่าอยากมีโอกาสมาขี่รถไฟ EMU ที่ว่าลูกชายตัวเองเป็นผู้บังคับเป็นกัปตันครับ5、6、7嘛，G6道对，G6道，G5行，G6道。For some say, the impact of the new line is personal. It changed the direction of his life. กลับมาเป็นตอนทมิตคิดว่ากลับมาเราสิได้มาเป็นอาจารย์ที่สอนภาษาจีนต่อแต่ว่ากลับมาแล้วได้เห็นข่าวทางรถไฟลาวจีนแล้วเลยมีแนวคิดว่าข่อยสิไปเป็นกัปตันขับรถไฟทางรถไฟลาวจีน Somse is a Chinese language undergraduate and is now completing his final year of university online. During the day, he learns to drive. At night, he attends online classes. ปัจจุบันนี้มันบ่ได้มีแผนอย่างเลยเป้าหมายหลักๆก็คือว่าสิเซ็งกัปตันรถให้มันได้สิให้มันสิอยากเป็นกัปตันรถผู้ทำอิฐของสปป.ลาวเฮานี้คันถ้าว่าตัวเองได้พยายามมาจนเป็นเวลา2 ปีปลายแล้วสุดท้ายบ่ได้เป็นผู้ขับหรือว่าบ่ได้เป็นตำแหน่งที่ว่าในความฝันตัวเองจะรู้สึกว่าเสียใจแล้วก็เจ็บใจว่าตำแหน่งนี้มันข่อยมักฮักที่สุดข่อยอยากปฏิบัติข่อยอยากเฮ็ดทุกมื้อแต่ว่าข่อยบ่ได้ไปเฮ็ดตำแหน่งนี้เราจะเฮ็ดให้เจ็บใจเสียใจกินแดงนิดนึง As a captain's assistant, Somse is still not allowed to drive a train on his own. It would take about 3 more years before he gets to call the shots. แต่ก่อนแม่นข้าพเจ้าเป็นคนที่ว่ามักลงลืมบ่ฮู้คิดบ่ฮู้หยังแต่ตั้งแต่ได้มารถไฟนี้แล้วความรับผิดชอบทางความปลอดภัยและความรับผิดชอบของตัวเองมันจะสูงขึ้นที่สุดมีการเปลี่ยนแปลงในทางด้านนี้แล้วความรู้ทางรถไฟหรือว่าความรู้ต่างๆอย่างเกี่ยวกับสังคมมันจะหลายขึ้นเพราะว่าอาจารย์จีนเพิ่นมานี่หรือว่าหมู่ครูต่างๆอยู่ในนี้แม่นได้มีหลายคนแม่นจบปริญญาตรีปริญญาโทมีพนักงานแบบจบสูงหมดฉะนั้นแล้วมีบทเรียนแลกเปลี่ยนนำเขาเจ้าหลายที่สุดเลย Like Somse, Sisawan also sees how the railway can bring growth not just for the individual but for businesses. มีท่าแห้งหลายอันเลยปัจจุบันนี้ครับก็เส้น
เส้นศึกษาร่วมกันศึกษาเรื่องขนส่งสินค้าผ่านทางล่างเพื่อผ่านจีนแล้วก็เข้าไปทางโซนยุโรปก็คือฝรั่งเศสเท่านั้นนะครับเขากำลังศึกษา While the railway has many benefits, there are also limitations. ขนส่งทางล่างนี่จะเหมาะสมกับบรรดาโรงงานบรรดาประเภทที่เป็นเครื่องอุตสาหกรรมเนื่องจากว่าแม้นว่าทางรถไฟไว้แต่ว่าต้องได้ต่อคิวก็คือว่าต้องได้จัดคิวต้องได้บรรจุตู้ก็มีขั้นตอนเนาะซึ่งว่าขนส่งทางรถคือขั้นเดียวถ้าบรรจุแล้วคือไปสามารถส่งไปทางเลยแต่แน่นอนว่าค่าขนส่งจะสูงกว่าจะสังเกตเห็นว่าเส้นทางรถไฟนี่จะเหมาะสมกับประเภทถ้าอยู่ในลาวปัจจุบันที่ส่งออกเป็นแฮทาร์ดที่บ่บูดเน่าเนาะพวกยางพาราพวกอย่างต่างๆพวกนี้เพราะพวกนี้ต้องบรรจุให้ได้จำนวนตู้ที่เขาจองไว้แล้วจึงสามารถส่งออกไปได้ตามมือตามกำหนด Half a year into its operation, the China-Laos Railway handled over 3.2 million passenger trips and carried more than 4 million tons of freight. Of that number, over 640,000 tons were goods that were transported across the Laos-China border. Behind those statistics are individuals and businesses that are now inspired to go further and do more. Follow us on social media to contribute story ideas and share your thoughts.